Malawi Brief. Mwandimenya ndi chitenje ine? Ndakuuza zoti muvule chitenje changa. Mwandimenya ndi chitenje ine? Mwandimenya ndi chitenje ine? Mwandimenya ndi chitenje ine? Chilichonse chomwe mumachita pano, chilichonse chomwe mumachita nyumba mwanga muno ndimapanga record. Zimenezo muziwe. Ndipo ndikanga ndipo sipamene chimene chapanga chine. Ehe. Ndiye inuyo munyamuke. Ndiye ndikuti nyamukani. Ine sinakhala ndi bwana kuti anayambana. Ndikuti nyamukani. Mundimenya ndi chitenje chifukwa cha. Sinakhala ndi bwana kuti Mundimenya chifukwa chani ndi chitenje? Ndiye ndakuuza zoti vulani. Vulani tu. Ndiye mundimenya chifukwa cha. Muli ndi mphamvu yondimenya ndi chitenje? Muli ndi mphamvu yondimenya ndi chitenje? Muli ndi mphamvu yondimenya ndi chitenje anti? Muli ndi mphamvu yondimenya ndi chitenje? Muzikhala ndi Yesu mtima. Muli ndi mphamvu yondimenya ndi chitenje? Muzikhala ndi Yesu mtima. Gibo, Manimva? Gift. Tabwera kuno. Muzikhala ndi Yesu mtima. Nyamulani katundu wanu muzito. Tulukani nyumba Ndipase mwanga. ndalama zanga. Nditulukeni nyumba mwanga. Ndipase ndalama zanga. Nditulukireni nyumba mwanga. Ndipase ndalama zanga. Ndipereke kuti? Ninyamuke Ndipereke kuti? Ndipereke kuti? Ndipase ndalama zanga. Nditulukireni nyumba mwanga. Ninyamuke Waona mayi akuti andimenya ndi chitenje? Ndinakhala pasi apa. Andimenya ndi chitenje apa ndauza kuti vula chitenje ndimenya nacho koma sapanga icho. Ndakhala chonchi ineyo. Ndi anyamula chitenje ati ndili ndi chitenje koma ndimenya ineyo. Kundimenya ndi chitenje. Vula chitenje changa. Ah, ndakupangani kuti. Ndipo ndikumbira Mulungu. Ata iwe sunaona kundimenya ndi chitenje. Ah, bale ne chichitika mjana mani. Gift sunaona kundimenya ndi chitenje awa? Wantchito akamenya bwana ke nchitenje. Mukandimenya ndi chitenje ne nyumba mwa ine. Iwe tulukani nyumba mwanga. Tulukani nyumba mwanga sindingakambena chilichonse. Ngati mufuna pitani ku polisi. Ayi. Tulukani nyumba mwanga anti. Tulukani nyumba mwanga. Ndiye ndikuti nyumba mwanga munamo tulukani. Tulukani. Giba isitengani. Tulukani nyumba mwanga anti. Sindingakambe ndinu chinthu chilichonse nyumba mwa ine. Anti tulukani nyumba mwa ine. Tulukani nyumba mwanga. Ayi. Awa atuluke nyumba mwa ine kaye. Ndiye tikambirana bwino. Anti tulukani nyumba mwa ine. Ine sinachoka pano sana ndipase ndalama. Eya ndiye tulukani nyumba mwanga tikufuna. Ndizipita. Nyumba mwa ineyo mutuluke. Nyumba mwa ineyo mutuluke. Iwe tabwesa foni yako taimbire bambo ayera abwera zapasi ndalama yawo. Nyumba mwa ineyo mutuluke. Eh, nyumba mwa ine tuluka. Tuluka ni nyumba mwa ine. Gibo bwesa foni yako. Mukandimenya ndi chitenje ine? Ndakumenya nthawi ya. Ah, iwe ndiwe maboza. Zimayi woyipa iwe. Zimayi woyipa. Eh, Ndipo tulukani. simukakhala ndi wantchito. Ndimakhala ndi antchito. Ndipo simukakhala amene Get out, tulukani anti. Anti tulukani. Anti tulukani. Zero mai maida awi. Tulukani nyumba mwa ine. Get Ndatuluka out. koma ndifuna ndalama zanga nyamukanizani. Ulandira. Eh. Iwe tuluka. Ndatuluka koma ndifuna ndalama zanga. Ndiye tuluka. Tuluka tu. Ukakamira chani? Eyo. Ah ah. Ndipase ndalama Ah, zanga. ah. Muzipita. Ah, tuluka. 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 Ndalama chimisana ndi changa. Comrade Lyton Mangochi anayendera Songwe border kumene aulula za ma potholes komanso zolakwika zina zomwe zikuchitika kumeneko. Takhalani pomwepo. Zimenezi zikutukanisa dziko lathuli kuti kusaka kwathu kukuvuta chifukwa nthawi yambiri malo ngati amenewo anzathu akusamalira kwambiri, koma chonchi mkati mwa boda nkumaoneka chonchi tikutolera misonkho yambirimbiri. Ndakhala ndikuwuzidwa kunena kuti boda siili bwino, boma lapita ili lalekerera zinthu ngati izi, komanso zimenezi zikupangisa kuti ntchito ziziyenda mwa slowly slowly pano pa chipata cha Songwe. Ineyo ngati mmodzi comrade wokonda dziko lathu, zoonadi malo otolera misonkho azikaoneka chonchi? Azikaoneka chonchi? Muno Malawi tinatembereredwa ndi chiyani? Tikapita tsidya la anzathu ku Tanzania uko pena paliponse pali tala, koma kunoko malo amene tikutolera misonkho akumapakira magalimoto otere moteremo akupakira magalimoto anzathu ma foreigners akutitukana kunena kuti kodi ndalama zimagwira ntchito yanji? Ndiye pena pake akuluakulu amene mwalowa boma la DPP panganiko zinthu zachangu. Izizi izi zikuchititsa manyazi. Tinalimbana ndi nkhondo yochotsa boma la MCP la ziphuphu. Mmene ndikunena pano, project ya one border stop ija, project ya one border stop inafa kalekale. Ndalama anatenga kupita nazo kukapangira kampeni, ndipo izizizi zikufunika kuti mufufuze inu aboma latsopano, chifukwa project iyo, project imeneyi kulibe chimene chikuyenda ayi, palibe chimene chikuyenda. Anatenga ndalama, anatenga kumapangira kampeni. M'Malawi muno tili ndi vuto, boma lina likalowa limalephera kufufuza nyasi zimene anachita ena, koma nyasi zimene amachita a Congress, MCP pasi pa president wolephera Chakwera zikuoneka. Amayitanisa anthu ku State House, ku State Lodge kumakapereka ndalama pamene mankhwala mzipatala mulibe. Ndiye ineyo ngati Lighton Mangochi amene ndimayenda paliponse munomo muno, anthu akudandaula, matraki akumawonongeka, kumachoka kufunanso kugula ma spare. Chikuchitika ndi chiyani? Chikuchitika ndi chiyani? Dziko lathu ili minyama yeniyeni. Ndikupempha inu aboma latsopano la DPP, izizi izi kodi sizingatheke kungomwitana contractor mwa temporary achite seal zimenezi, achite seal ma potholes amene wawawo? Ndalama zikutoledwa mabiliyoni ambiri pano pa Songwe border. Umva o galimoto yachoka spring, e galimoto yatani, galimoto zaombana mkati mwa compound ya Songwe MRA border. Zinthu zochititsa manyazi kwambiri, pamene ifeyo tikungodziwa kutolera misonkho osasamala pamene tikupezera ndalama. Ineyo ngati Lighton Mangochi, izi ndiye ndimadana nazo. Inu aboma la DPP, tikukhulupirira tikayankhula mukumakonza. Izizi izi zikonzedwe, izi nyasi izi zikonzedwe izi. A commissioner general, a commissioner, a commissioner, konzani zinthu izi please. Amalawi, ma foreigners onse akukumana ndi mavuto. Komanso tikapita mu ofesi umu, magwiridwe a ntchito slowly slowly, ma sabotage, zimenezo sitikufuna. Ngati pali munthu amene akutumikira MCP mu ofesi, angosiya ntchitoyi, chifukwa tikufuna ziziyenda. Anthu akumamwalira mzipatala, mankhwala mulibe. Ana asukulu akufuna fees, fees ikulipira ndi boma panopa. Ndiye zinthu ngati zimenezi, ngati simusamala inu a DPP, zikhalanso zomwe zija za boma la Kwantere lapita lija. Ifeyo izoyo ndiye sitikufuna. That's why ine ndimachita kuzipereka kunena kuti chichitike chichitike, koma dziko lathuli liziwongoka. Kuchoka pano pa chipata cha Songwe border, ine ndine Comrade Lighton Mangochi, wopanda malire, osaopsezedwa, osaopa, osafowoka, samatopaso. A DPP, a Minister of Transport Bwana Jappie Mhango, udindo wanu ndi umenewu. Udindo ndi mmene mukuyendera kupita kumwanza, kupita kuti mupangenso izizi zikuchititsa manyazi. Kuchoka pano pa Songwe border ndikungoti changamukani a DPP, changamukani ma minister. Zikomo kwambiri.